dang na dang pa na ro po sa ka ta ka ya ta kya ka dan ko ke sa ke pa ha ki ku pe na section nu wa new ma na ro mo na sa na ne pa bao sa section shu ma shung sa ta dem po te hao cha ki kuchi pa wa la sa dem po se Ja dem po je. dem po je nga dem po nge ja dem po je nga dem po ne ra ne hao ga ta Ga ta da. da narudo wa sa we cha ki kuchi Cha dingbo. che na ki kuni ba bao sa na ta na naruno na nyen pa ma dengbo me da me wa pa ra par sa kata ka das ke cha ki kuchi ga chik ka ya ta kyang ma kyang ma ki kumi sa da ta da na do da dio na section new pa new ka ha ki ku ki Ka ha ki ku yi ke. ha ki ku yi ke ga ra ta da ki ku di wa de Ga ra ta khare. Ga ra ta da ki ku di ba khare. di Dip. sa na ro so ba bao sha ki ku shi na shin cha sep chu ra chur cha sep chu ra chur Cha shab chu chu ra chur. Cha shab chu chu ra chur. ha na ro ho na hyun Ha na ro ho nga wong. hong wa sa we nga ma nam Na ma nam. ha hao cha ki ku chi hao da ki ku di ra dir hao cha ki ku chi nga dembo nye sa nye pa ma ki ku mi da Ki ku ma re. ma dembo me da me Oh ya. तपाईँ आएको कति भयो अब? one month ल 1 month एक महिनामा ल अनि कहाँ छु त ओ थुकुरी भए 욕보 제 Pa narugo 아, sa kataka yatakya demboke sake pao 빠오 말해 pa ha bikupe na sabjulu ba mu ma narumo na same pa bao cha biku 말해 사 sa bao sa biku 기구 말해 sa sabju shu ba shu 숭아 숭 sa data ta 사다다다 따 ta ta dembote ha cha dembo cha bikuchi 아오 차기구치 wa la 제 cha demboche ha nga demboye cha demboche ha 냐 nya demboye ra ne hao
ga rata da narudu wa sawe sa 차 cha rinpoche na gikuni ba 와우 sa nata sa rata sa nata na narunu ra 나 nun 는 wa 빠 pa ma rinpoche da me pa na pa ra par sa tata ka da ki sha gikushi ka ga sik 짝기 꾸찌가 찍 sik ka yatakya nga ki 까에다 꺄나 ki 꺄 kyang ma gikumi sa tata da narutu nga tu da nga 나마르다 da sa tata da narutu da tu na sabjunu ba mu ka kau ka ha gikuki 까 아끼고 이게 ke ka ha gikuki ke ga rata da gikudi ba di sa narusu pau cha gikushi 말을 샤샤 cha gikushi nasin cha shabdichu na chu 말을 ra chu cha gikuchu ra chu 차샵 주추라 줄 shabdichu ra chu ha naru na hom wa sawe na ba 나 나마남 ha ho cha gikushi hau dha gikudi na de 아오다 키고 디라 딜 hau cha gikuchi da de 다마레 nga dendungi sami pa pau ma dendume 빠 말이 비스마 닷사 빠 마딩 모메다메 dendume dame 딱딱 오케이 오